Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman. Untuk video aku yang pertama kali, aku mau buat telur urak-arik dengan menggunakan sambal terasi ABC. Oh iya, bahannya juga gampang banget. Kita hanya sediakan telur, sambal ABC terasi atau sambal instan lainnya yang sesuai selera kalian. Nah, aku pakai sambal ABC terasi ekstra pedas yang kayak gini. Ini gampang banget ditemuin dan harganya murah. Ini kalian bisa cari di warung-warung terdekat dengan kos-kosan atau rumah kalian, dan hanya menggunakan dua bahan ini aja, simple banget. Oke, sekarang kita mau mulai masak. Nah teman-teman, ini sudah selesai masaknya, dan ini dia hasilnya. Ini karena penggorengannya warna hitam, maaf banget, jadi kelihatannya kayak gosong gitu, padahal sebenarnya tuh nggak gosong. Ini warnanya kemerah-merahan gitu.
coba netralinnya. Nah itu warnanya kemerahan. Nah biasanya sebelum aku taruh di piring, aku bakal masukin nasinya ke campuran telur yang ada di penggorengan ini supaya bumbunya meresap juga ke dalam nasinya. Jadi ini aku tuang nasinya. Oh ya, ini aku bikin untuk 2 porsi ya. Kalau udah kecampur semua dan nasinya udah ngeblend, maksudnya udah nyatu, udah sama rata dan bumbunya udah merata di nasinya, kita baru pindahin ke piring dan tinggal disajikan hangat-hangat. Ini enak banget pakai kerupuk makannya, mantap.